Hello guys, namaskar, khulumka, khulumbain, namaste. Ko ang koi bagan sok pajan koi bagano, hogna bagai. Narong nang age sai kalangja kuai. Khali taisa hoka ke phunung nai. Tata ke hoka mi roga hoka skang roga hoka. Nai nai di. Narong nang bangna kuai, ani kuai. Je koi bagana hamjang nai rong bagai abo ke video snamani ini ke tai khaksa hok nai norong na hok pai thingka ayang mohai nu phunung nai ko taklai te setor kha wate kri ni bagai tore simalia balai rok mo pai thiti thiti kha tabe si wate thini se phai thang pai tong chu balai kosam ke phai ko nu khna Narong tini hongmo phunugan ang kisa video norok kisa nasingi tongde asang na hambai Abo khe nogo thang sinai baba khe taisa hongnai ang khe nogo thang pai sinai korai be rok tei sorok phurungna nang chere rong no khain bagai kisa hokka kosing hongma nai di lenglai soka mokhang rok simana kha gamni rok sipai kha ko hamliya pura basa rok mokhang rok aya this is like kama kono rong nukna Neng lại sốc cả lại cho nên thật ni hồng quay này này hốc lại mấy ni cái tách sẽ tông khô bay nè bác ơi và bác học này ăn ăn chút à nó có đọc thằng làm gì này hay bác ơi làm được khăn nóc phải xí thì bây giờ ra thế nó anh video cho tôi nó hầm bài